Video yathu lero tionesana mmene tikagwirisire ntchito foni kuti mwina mwake tizimva zinthu zimene akukambirana anthu. Ndi chimene timachita nchakuti foni timakayisiya pamalo pamene tikufuna kuti tizimvapo, kaya ndi pamalo pagulu, kaya ndi pachani, ndi kuti umakayisiya. Ndi kuti ukuku umagwiritsa ntchito ka earpod, ndi kuti foni imapanga record zinthu zimene zikupangazo. Komano zimakhala zinthu zokuti za live, ndi kuti pompopompo ukuku umakhala kuti ukumvera. Ndi tatene tionesaneni kuti zimene zizi timapanga motani. Ndi chimene mmene yakuchita ndikupita ku settings, kenako ndikuseseresa mosi, ndikupita apa pa accessibility, kenako hearing enhancement, kenako amplify ambient sound, kenako muchongerapo, kenako mpanga got it. Ndi kuti muyambe kumvera zinthu zimene foni yanuyo ikutolera, ndi kuti madina paka munthu waka. Ndi kuti zikaterotu mumamva chilichonse chimene chikuyankhulidwa chayandikira foni yanuyo. Ndi kuti muchonse mmadinaso kamunthu komweka mungokadina chonchi, ndi kuti malemba sopompo kuti yapangidwa pause. Ndi umomo ndi mmene timapangira. Basitu kumanga kwake ndi kumenekoko. Ndi foni imene timagwiritsa ntchito mu video imeneyi ndi Samsung. Tiziwiseni foni imene timagwiritsa ntchito kuti ndi chani. Angazatheka ndi musataya nthawi. Tionananso ku video yotsatira.